Cortadó, cortadó di sentebibu Na ora na, na ora na boca di trabou A traha den, traha den un tigri solo Pasionan por, pasionan por a biba bon Wel shon, shon a biba bon, biba bon Biba den manshon, den manshon Shon a come bon, come bon Wel shon a drumi bon, drumi bon Wel shon a biba bon, biba bon Biba den manshon, den manshon Shon a come bon, come bon Wel shon a drumi bon, drumi bon Cumplido na ora na boca di trabou. Bon bini na Nos Ta Biba di Naturalesa TV. Awe nos ta bai wak e instalashonnan di purifikashon di awa sushi i kon nan a instalá esaki. Tambe George Jones di web lo duna un tip di siman masha balioso. Pero promé mi ta aki di bishita seka Jaap Ensing, anto bo mes por mira rondó di mi ta kua ta su mata faborito. Bon dia Jaap. Bon dia. Ik ben Julianka. Hi Julianka. Ik ben eigenlijk hier gekomen om te kijken wat je allemaal hier doet. Ik zie heel veel aloe vera. Ja. Dus hoe lang ben je al hier gevestigd? Op dit terrein zit ik al 15 jaar. En wat doe je eigenlijk met de aloe dat je oogst? Dat is een hele goeie. Het gaat om de gel. Ik zal even kijken of ik een stukje blad kan afknippen. Hier zie je geel spul uitlopen. En vroeger werd dit gebruikt als laxeerpil. Maar door de komst van synthetische en betere laxeermiddelen wordt het gewoon niet meer gebruikt. Ik gebruik het ook niet. Ik laat met het oogsten die aloïnes eruit lopen. En als het gestold is, dan snij ik het blad opnieuw aan en dan haal ik de gel eruit. Aloe is eigenlijk een woestijnplant. Dus het kan heel goed zonder water. Ze werd vroeger ook op Bonaire, Aruba, Curaçao ook gekweekt. Tegenwoordig gaat het om de gel, dus de plant heeft meer water nodig. En wat ik hier doe, is ik geef een segment van de plantage, pak een beetje 6 tot 800 planten, geef ik een maand lang water. Dan zijn ze volgezogen, vol met gel, van goede kwaliteit. Dat stuk oogst ik. Een verplaatsbaar dripsysteem gaat door naar een volgend segment. En zo wil ik iedere maand in principe kunnen produceren. Geef me je arm maar. Het ziet er heel mooi uit. Dit is de gel. En dan wrijf ik hem een beetje uit. Ja, dat is het leuke van het geheel. Niet doen wat andere mensen doen. Dus maandelijks geef je eigenlijk water aan bijna 800 plantjes. Wat voor water gebruik je, Jaap? Ik gebruik hiervoor het grijze water, dus het gezuiverde afvalwater van het web. Dat wordt hier per truck gebracht. Daarachter zie je een grote watersilo. Om te voorkomen dat ik een keer droog ga staan, want dat kan niet als je gewoon de boel klaar wilt stomen voor de oogst. Zodat als er een watertruck kapot is, dan heb ik 10 dagen, 14 dagen voorraad om het werk af te kunnen maken. Wat is eigenlijk jouw oplossing hier dus op je plantage? Mijn oplossing zou zijn, je ziet van hieruit bijna als buurman de zuiveringsinstallatie. Een directe pijpleiding hier naartoe. Dus dan is er ook meer ruimte voor andere cunukero's om water te krijgen. Dus ik hoop dat de overheid en het web genegen is om ons die ruimte te gunnen. Want ze hebben een overvloed aan water wat ze normaal wegstromen. En het kan goed gebruikt worden, het kan zelfs nog wel verkocht worden. Dus. Tip di siman. Pa prevení kongestion den e sistema di drenahe, ta bon pa nos sa ku no mester tira ophetonan duru ku no ta apsorbé den awa den e sistema di di drenahe. Si bo tin un problema den e sistema di drenahe ta bon pa nos usa awa kayente bruá ku baking soda pa asina por lòs e problema ku tin. Si ainda bo tin e problema ta bon pa lòs e sistema di drenahe, hinka un fer den dje i asina Wak ku e kongestion ta kita. Pa prevení kongestion den tualèt, ta bon pa no tira toaya higiéniko ni papel higiéniko ku no ta apsorbé den awa den tualèt. Si akaso bo tin un kongestion tòg den bo tualèt, ta bon pa bo usa un plunger òf un fer òf tuma kontakto ku un loodgieter pa asina e por solushoná e problema ku bo tin na kas. Bon dia George. Bon dia. George, mi a bin awe eigenlijk pa mi tende mas di e instalashon di awa sushi purifiká akinan. Bo por splika mi eigenlijk antes kiko tabata pasa ku e awa sushi aki? Promé ku e instalashon aki, gran parti di e awa tabata bai laman. Pero despues ku e instalashon a bini, nos a kolektá e awa i e ta wòrdu purifiká serka nos. Oké, pero eigenlijk e efekto di e awa aki ta hopi. Bo por splika mi eigenlijk Kiko esei ta e efekto ku e awa sushi aki tin riba nos naturalesa? Sigur no. Awa shushi ta trese, ta aselerá e kresementu di algas den laman riba e koralnan. Anto esei ta trese ku e koralnan ta muri. Mas ménos awa shushi den laman, e koralnan ta bai mas largu. Ok, anto bèrdat esei ta importante dus pa e turistanan. Korekto, pasobra na Boneiru ki nos haña hopi turista di buseo ta bini ta pa wak nos koralnan. Sí. Ok, pues awor ki mi ta kere ku bo lo ke mustra mi kon boso ta purifiká e awa na e instalashon aki. Sigur no. Pasa por den. Bon dia. Bon dia. Julianka, esaki ta Arthur. Arthur, Julianka. Arthur Yanga. E ta bay splika mas kon e awa shushi ta wòrdu purifiká serka nos na e planta. Ok, great. Sí, Arthur, kon e awa sushi ta yega kinan? Bueno, Julianka, e awa sushi ta yega kinan via di un pipa ku ta pasa bou di tera kinanan. E ta drenta, subi, yega nos promé stage. Esaki ta nos promé stage di e awa. Den e stage akinanan nos ta saka entre otro vèt, paña, wipes, tampon, tur kos ku no ta desolvé den awa. Anto esei mi ta pidi tambe na e pueblo boneriano pa no tira e sorto di produktonan ei den awa, pasobra si e no sali kinanan e ta bira difísil pa nos biomasa por Zuiver por purifiká e awa ku nos ta risibí aki na. Ok, esaki ta e promé stage. Kiko ta e di dos stage e ora? E di dos stage, ora ku e kabe pasa e pòmpstashon einan, e ta bai den e stage kaminda ku nos ta purifiká e awa mes ku ta den e bakinan parti ariba. Ta un baki basta grandi, si? Korekto. Anto kon esei eigenlijk ta bai? Splika mi Kon e awa a wòrdu purifiká? Pasobra mi ta mira e draai, mi ta mira yen moveshon, pero kiko esaki ta presis? Eigenlijk lokual ku ta hasi aki dennan ta basikamente nos ta kria lokual nos ta yama bakteriën, so eigenlijk ta nan ta hasi e trabou di purifikashon pa nos. Pero e bakteria mester di zuurstof tambe pa e por biba anto pa e hasi e trabou. E proseso basikamente ta bo ta agregá e awa sushi, bo ta agregá zuurstof, laga e bakteria traha, asina nos ta hasié ongeveer den tres bia. E ora ei e bakteria en prinsipio ta sak ku tur lokual ku el a kome. Anto ora ku e sak e tambe e ta kria un manera un filter nan huntu, nan ta sak bai abou e awa limpi ta keda riba. Ora ku nos kaba ku e awa ku e ta wòrdu purifiká i bashá den e lastu baki, e ta bin akinanan kaminda ku djakinan e trùknan por bin kue pa hib'é pa kunukeronan ku nan por hasi plantashon kuné. Asina bo por a mira kon nos a trese awa pa ya por sigui kosechá su alubenan. Mi ta spera ku hopi mas kunukero lo hasi uso di esaki mirando ku un tiki awa nos por planta tur kos aki na Boneiru. E instalashonnan di purifikashon di awa sushi ta yuda nos i e refnan keda saludabel. Esaki tabata Nos Ta Biba di Naturalesa TV, te un otro bia. Pa mas informashon bishitá e website bibadinaturalesa dot com.